Quest video mussa, co che il login cun AGOV en applicaziuns d'autoritads svizras funcziuna e co ch'ins po sa registrar l'emprima giada. AGOV è ina procedura da login simpla e segira che vegn utilisada da bleras autoritads svizras per lur applicaziuns dad e-government. Exempels èn las declaraziuns da taglia electronicas en ils chantuns, il rendaquint da la taglia sin la plivalur online cun l'administraziun federala e bler auter. Gronda part dellas utilisadras e dals utilisaders dovra l'app AGOV Access sin ses smartphone sco factur da login en AGOV. Lein guardar co che quai funcziuna per vus. Avri l'emprim l'applicaziun dall'autoritad giavischada en l'internet. Cumenzai allura là cun la procedura da login. L'applicaziun administrativa as maina automaticamain sin AGOV. Avri l'app AGOV Access sin voss smartphone e scannai cun quel il code QR che vegn mussà sin AGOV. Voss smartphone controllescha ussa, sch'il smartphone appartegna a vus. Qua vegn quai per exempel controllà cun Face ID. Cura che l'autentisaziun sin voss smartphone è terminada, essas vus er directamain annunzià en l'applicaziun administrativa. Empè d'in smartphone pudais vus dal rest er utilisar uschenumnadas clavs da segirezza. Vus enconuschais forsa ils Fido-Sticks ch'ins po cumprar en las fatschentas d'electronica. In sortiment da Fido-Sticks ch'ins po utilisar cun AGOV chattais vus sin la pagina d'internet agov.ch/fido. Il meglier èsi, sche vus registrais tuttas duas variantas per voss login dad AGOV, voss smartphone ed ina clav da segirezza. Uschia avais vus adina in factur da login sin reserva. Conto dad AGOV pudais vus avrir gratuitamain, svelt ed en moda nuncumplitgada online. Avri in'applicaziun d'ina autoritad giavischada, cumenzai cun la procedura da login e cliccai ussa en AGOV sin Seregistrar ussa. Vus survegnis qua ils codes QR per chattar directamain l'app AGOV Access en il Apple App Store u en il Google Play Store. Chargiai l'app AGOV Access sin voss smartphone. Cura che vus avais installà l'app, pudais vus cumenzar cun la registraziun. Cliccai sin Start ed inditgiai vossa adressa dad e-mail. Per e-mail survegnis vus in code che vus stuais ussa endatar. Suenter inditgais vus vossas datas persunalas. Alura tschernis vus sco factur da login per exempel l'app AGOV Access e colliais l'app AGOV Access cun voss smartphone, quai cun scannar in'unica giada il code QR che vegn mussà. AGOV pussibilitescha ussa la recuperaziun cun agid del numer de telefonin. Durant la recuperaziun pudais vus continuar cun in SMS en cas che vus avais pers voss code da recuperaziun. Ussa è la registraziun terminada e vus pudais utilisar voss login dad AGOV. AGOV è in login simpel e segir. Dapli informaziuns chattais vus sin la pagina d'internet agov.ch.